kuba tukachirangi cha Crown Paints eyure company namba yemo iyo karose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boygo chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Murigire Rogetembe TV, karibu sana na inde ase kiunga chinsa inyecha abono maragoba siri tukeriga rejuma iti tariki isano na isatu mutinyoyega ogatano na gatatu mwaka chiri bubere 2025 bunana chikago komanya ritukore juma riatwara emeiga emenge anemuno emeiga yoko yebirero usemeiga yokubalera abonsi bali bararire korene entaracha kurigerere egati yari tukwariganite ase ensemo yikiunga chinsa nyecha bono butuko wancho murigere ni wango kumanyanga oroboti rwaikireiga semezana ndero wichania ngamo na abantu wika 20 gosire magimabo ase maragoba yeri tukeriga ase county ya Kisumu kubatukana no mupasokano omobe bwepara kolengana na abo to orobotiro ikiraiga ndolinga abantu abega nego barenge kugenda ase nyumba yebirero kolende ekiroba bwateranirwa ase omupasokano kolende asense moye kionga egati yali are aroro na yaiga ni kuona tu nchi imeenda vibaya, inastahili kurudishwa pamoja na mikono ya mama ni ya kurudisha pamoja. Murai wekiama kia PLP omoske Martha Karua koye mocha serikali yomoske William Ruto. Ndegetabangi nabamu kuikamwe yanje nane muri abange tutaite koro umuntu no kurusia basacha abande balega mwake rukikura osebona Omugavana omukoro omoske James Ongwae kogenderera agosegeta obomo bwomogusi. Acho mwana tararo kumbo mwana oyo igareke
bono no twamenyire nerega emiakene uyu no yugata muntu chagite nere bokonyu bonde mburi ande nkiyane gebweto bokongu eamate eyemo kurwa aboisuki koboria gokonyo eri omwana obo airwe nyagitari komanwa. Mwancho muligere kutaka kurwa chinsemo cha Nyansiongo gutoka bunge ya Borabu county ya Nyamira ase ebirero byo kumorera oyo kabeire usoyobeire omurai omusubati aiga ase ense ya Kenya samutuka mange omuske Catherine Enyamato nigo bono egatia barai banyara ugikira naro na bwigonekero basanga amangana amange anamuno asensemo ya siasa na bwigo koboria obomo gusi omurikito Paul Kapokara no robotiro asinjira ekobwatia asumuyogoyo igabwe birero nigo abana siasa na nene bali bakoje benge serikali bagendere ko bakoje mochia kianda gekumi asikiringa tera ikirani magani ali abalirete chira. Kama tunampenda Catherine tuige mfano wake, tusisimame maovu ya kitawala. Leo hii watoto wetu wameuawa, majenzi wameuawa, wamekuwa abducted, wamekuwa tortured na maovu nyingine nyingi. Health imesoroteka, elimu imesoroteka. Tusisimame maovu ya kitawala, tutoe sauti. Kenya ya tebile tani macho wote bega yote banga one. Kenya ya tebile ngaki. Kenya ya tebile ngaki. Endo tebile kuchoma tena hora bono more ko mere. Macho wote tamu na bakenya. Nonye nabo nigo baje muchiria se kiryangatera umugusi egetari egekirano ase korengana muna barabo bagikerie hegati abarayibalia bakoya okoboko. Nataka mheshimiwa ufuate kwa sababu hiyo kitu iliniumisha sana. Mugaga na Jerusalem mko hapo. Mugaga na Jerusalem barengo. Naona unaingia bahari kitu imetoboka. Antabari hicho ya Kenya. Naona aneko bwangu bwa moi. Bwangu wa Kenya tuli mutangani bwa moi. No bwake baki. Ikato ngokwana. Yotware korora kanigisa kwegeke. Lakini tukasoko mirimo tukasoko tukatira tukababanta balonge paka na wanyakenya to yogamba juice akasosoko bolo paka babo getu bosa baba solita general lakini bono najiri kulinga mna tukasoko tindarora mwana kororo kulinda sinsemo ya baraibalia bako serikali okoboko nigo batiri na bwikirano na kugenderera kuyigerera. Inje munajabe mokanya kundi omochumbo kitundu chache no ndoga wes tuta asante sana Mungu awabariki. Arambe Siasa boigo chubomo bumugusini ko cyanyara ko bachikole mwasajaiga asigesa kukyo mugusiki agendera ko bagekuborwa ko bano bumo na nene asobochulyo bonene buri busyo ase egesa kukyo mugusiki awoliwe komwa okoboko asobomo omuske Fred Okengo Matiangi. Nitamani tobe amo na itora sikwe agusi ya ikire ngaki tuwenete kwebanga tari bwega bantu baminje asenga kiye bono iga twatebire mugusi honde bwensi ogotigosoka isiko yekerengere cy'umugusi ubani Abantu bagusi egendo tikakatikana ngwanita togenda na matukwani Tutuansipi wanchire Matiangi president ya sita Matiangi turi kurara ngaki gushimorari shima ya ngaki bagaba kamaraba professional baturaya tugendeshika ari turi gikura nchekara nabengete sei
onye turabeke se ibono kwa nyolu emiaka ya nesi ya creating kungainirelia naona na batebili mutachete kubwatia shauri yenu lakini moto kwatia oboke murarari muraroro kurinda aseo yoboigo bwesokire kurwase kaunti Nyamira asirieta David Maraga gushikunyara kabaga kubulekere ukiburayi bwense chingaki anyara kabaga gukwana nigo abananchi baorokia gutagukigwa kwabo igoro rya kerengereri kia yem. Nataka kuambia kitu moja. Mimi nimesimama nitaenda mpaka mbele. Eginko ripoti rigitaseni kia wanjite kia Gatembe kurugiga sinseme chiga chia ebunga ya Burabu ekaunti ya Nyamira inchega nkuru kwa Polycarp Okara. Chingaki chiche niko basubati baborigo kwebeka abuya naboigo kwerwanderera ase amangana yebirogo au umugavana umukuru bwe county ya Kisii Muske James Ongwae kaukwana kurwase moyego uyo kurwa ase wadiyo ya Nyansiongo naboigo kurwa ase amoyegonde ime ya Bonchari niko anyare goteba echi nechingaki boigo omugusi abwanete gochamo nabokwanira elio gelimo buna enchiremo yo kwenyorera amagendera buna umurikito Daniel Ontiri abatumanya servotiro asomwega oikerenwa na barai abo bali hase birigo na balia baligetie kwenyorera mabaga au hasoborai ase biriro byo komoenia nyagosira Catherine Nyamato Ongwae nego chinga kecho akwaniro buya namono hasabasubati kwerwanira hasa mabaga yuborai omungino naro lengete first woman MP korugusi abangina murega abangina mwe ancheti imwanya go wakera omongina no yo mobwet ekura boli ekuri eliyo koba member of parliament omongina ona atenete chikura igonta getabangina abamu kwika mwe anche ane mura abange tutaide koro omongina korusia basacha abande balega mwake chikura osebona ukwana chinga kecho boigo nigakwanira bomogusi ukwana haseli ugelimo nobuya bosebera barai abo barase chiabisi au esaba gusiba minto mwaika tobelimo tobe one person magaga ya Muske Ongwae nigaikirana hase bunge ya Bonchari meye county ya Kisii asebiriro byo komoenia mama Gladys Nunda nechinga kecho orwengora yaye yabene esabari buno mungina Josephine yatera ne sabari tuna mwanya bantu egesongo babo tayanga it's our destiny. It's a journey that we must travel whether we like it or not. So chongo sabo mungina mura agende buya naenda agende na Nyasaye yomo murori oye oreime nere tumusabire musabira maya asoke korume arende omukyoyo iga o Charles Nunda arende n'abana bamwabo n'abantu baminto mwensi aba babonchari igatobeyamo unomugusi toberibe limo antu akwana amangana yabo ase misangerekaniga abange nigo bagokero burai bu Muske Ongwae bimeka 10 chinga kialinge buno mugavana we county ya Kisii na gutwara okugania ko burai bwabono koba bubuya kimagendero kurubaterega taseni kya Gatembe litrene ngurukwo Daniel unti kuwatikana no kungusana na okukwabirwo kwenekiwa igoro y'umurobere obwechisemi umurobere OCBE aiga ase ense ya Kenya niko ababwatani ebechisemi kuro ase nsemo ya bumachoge bano banyale kugania muwaziri wechisemi Muske Migose Ogamba okora obotuki na boigo obotuki bobukurumi obu bwabeire bokororokana ase umurobere oyo anemono kiroba okwana amagacho a Jogo House na boigo korengana nabo nigo banyale kuboria abo bisa abalia bakora obutuki panyara kwenekia na bamanyire onsi ali agenderete ase ewizara eyo yechisemi muri kito Gilbert Kobi no roboti rwasinjira eri engikirano
Omurubulio gweserikali kugania okugenderera buya kw'omurubulio gw'ekisemi ime ya Kenya oli boronge naende masyoku otwalire ebitango bire binene ebiro ensi ya Kenya yabirege gwonchurire kurwa system chinyinge ky'ekisemi yambo iyo bwarorekanire ase omurubulio gwensi. Joseph Makoli no omo chief principal omukoro gw'esukuru ya Enakshomi iyi miringa iki system kiri abantu bali kutrain kukale mba manyite kibale ko gende university bakora gose college ba train bawoja bono taliko gesi no muntu kusoma buya sana uri buya olengana nere abalimu abayiboli amo n'abana tibara talera na kumugania umurubulio gw'ekisemio CBC asengenje serikali tiyabange tiboronge umurubulio korwa umusingi buna oganeirie bayarete ngwe kurunga CPC andi bungo gichenje bareke ko kurunga CPE bono ikina kibono kibwato bokomu approach bakeire teriengia approach bakete igebwate a lot of difficulties in schools buna bono nduwati balimu abalimu bali basomde system kiri kinkoro no baro mbaire to refresh courses kinde bachikote bunga kya balimu mutako egendo tungu kinji tolikirega nigo amentire goteba buna obonchuriria mbotakeire ko bawo ime ya Jogo House ase amusabiro mu waziri w'ekisemi migosi ogamba kurigereria boyigo gotimukia bakori emirimo bari bakugenderio obukorekanu ase wizari iyo na mono oguchekwa ebitango ase ogwikanirwa gwe emirimo y'ekisemi umugasirio ito arigereria mangana Jogo House no bakumboro bonene Jogo House yana contribution y'ekyakirete okonyora abantu bakuru ibitabu batamaite namba y'abana bali school okonyora abantu bakuru kibeza abana batamanyirie namba bali bakumboro bonene Jogo House egento kiaje gotokonya umugwasiri wari wikaranso wari gereringa ngiye kerema ikia abantu hore babwate personal interest cyabororo bari konyara aikaranso wari gereringa Jogo House ikia nere ku give direction ya policy ku cheji school yitwaje gukonyeka iguru ya CBC okungusana na nkoro egati y'abalimu ba CBC babwate kidigiri bagotenenwa na ki headmaster kiri kibwate ki diploma kurwa se school ecyoboroso bari mu bugambara accept bwara bari mu gari junior schools abari mu junior schools ngatigenda masomi abana abari mu begaranzi doma ide bagende kuri 60 njena somerete subject ibiri ingibwenda kusomie senior secondary school umwalimu wasomi we CRE ya Kiswahili ogendo mathematics and physics tuwe abuna kimwanya bantu wasomile university notake in the first 10 years prestige ne rumonta bwate dera dede atage tawro kinga na jina kide university yone choko kunye bwata buya wona abo wasomie at the back of the mind no maidega ki iga haru musara raja kuli bono negitambukiro kiganirie kororekana na umukia kobaroro ase okorenta obonchuriria chiego kinia kisemi aso orugongo urugima rwa Kenya nguru bategetembe TV kurwa sensemo ya omobera Kenya county ya Kisii Maritanenje Gilbert umuteneneri umukoro w'Nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital omanyekanete buna Dr. Ondari Ondari nigo bono aborire omugusi gochamo nabo igogosira eganga yo waziri omukoro Dr. Fred Matiang'i ase okuborekero gokyoborai ebwense ayega nigo anyara ko yakwana ase omoyega oguchangira ekyombekemo ase wadi ya Masigi East bunge ya Bubasi county ya Kisii Narona kimgwate birugo na mbitano mungo tingo chaneta tuwenda akole Nyaga roa tete nyamange ya gorogi Mwome kikia no eke Nwoke na jale te birugo biribteto Abanto itoi karansira Umwaka o 2027 Kora ike Ninche iga asenjire nao Mbatevi nga puno yo chira te nga rigoro Wanta Naga ninje matele naga tia ye county ya Kisii nero je magana tali baaya onda te wanta mwange e county limatewa mbia mono sana Fredo Kengo Matiang'i oyo atakuwa no yale kama DCP ono musani ono endo bagoyo kabisa ina atakwenda ni buko mukwanya agande yao bageni baraje Nairobi ni nchenge ndiko mukwanya mwaleta Kisii iga kero moja Kisii mheshimiwa Mutume mwata byoyo uliganera atubwatesi eko era bantu bora mu bule kyombekera mu ya minto imokura mukura nese kingia igo
recipe na tutwara ji difference jitonsa ali golo tutwa sio mwana itoro mwaki Fredo Kengo Matiang'i atuira sawo tuira guchia eko era garao te bana toa guchia ase mesiri bako bage bintu bako bage binene to yitu tu bwata terike itororo turachugwe togeria muno mugusi mbia muno Moncho murigeria abasae kurase parish ya Musocho eyo kutoka ime diocese ya Kisii nigo obono kose eyo Musocho eyo kutoka ime bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii nigo bono banyora amegerio nabo igo obosemia igoro ya chinjera baranyare gwikinia nabo igo gwitanga kuro ase obutumiki bwa mariogo oyo gotindia nechisagu chimbe nigo bono banyare kuborwa banyare koso ase kanisa ime elio banyare goesira ase obugima abwabo omurikito Gabriel Nyakundi nanyara gutwariganirio roboti ro senjira ikoboti Litkulerero nigo abasaye kurwase parishe Musocho bakurawana bateneneri babo baikirana ase eskuru ya Kadono tunga Musocho iri kunyura obosemya na maigerio inchira babwendete gwekinia ase amagimabo tuomirendaiga ase ngencho yo kolera ekeoregeke na kubaorokereria ngatuwa bwente komenya unekeoregeke korora ngati bakonyara gutumika social media andi ngati banyara gutwara obusanga kurukuya ase barabwo na gukina n'ikimbu kire kingiya. Actually brought us here is to talk to our young generation on problems that are affecting them, especially the drugs and substance abuse, things to do with sexuality and even conflicts from our various families. So far, we've had a good stay here. We have children from the age of 13 to 35. Nigo bigo aganiriye abasaye kurwa serogongoro gusi bosowa chikanisa iri konyora maigerio aranyare ko bakonya asamagimabo. That next time when they hear these functions are arranged, they make sure that they come because they will be able to learn and have the interactions of the different facets. Okugania kubo chase ekanisa ikongo basabana banyare ko chase kerisia banyare ko chase kanisa chinde chonsi asiringana nyasari konyara ko bali bikorokererwa iri banyare konyora mafunzo na kibara nyare kukina kuna barune kaurieke ase ikati yabasaye bagokera amaigerio ayo na mono muna tobwene tinchira tobwene te komenya ase society na mono twepukane n'ebintu ebibe banyaruka mwerende tema sana kwerenda sinyichise yabono kerensengia twerende tobekyorokerere kiyasaba ibori baito nase abantu bonsi ase ejami Kingo ripoteri haigetaseni bwanjete kyanda gikomike getembe kurwase bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii nchikuruku Nyakundi Moncho murire nigo bono umuwaziri w'obukino umuske Eden Duale ritkoria rero anyara gukwanira umurobiri bubo wene umurobiri osha dekero bono anyare gukwana buna echi nyagitari goika 40 nigo janyare gusiekwa agwetira ase ugutumika gusugwikirania obukurumi ase umurobiri uyo osha boigo nigo anyare guteba abo bisa bonsi bali banyare kubwatiranirwa nenganeyo nigo bono barache kubikwa byara na boigo kuimukirwa egetambokero kolengana nelichiko nigo bono abantu baborigwe kwaka oroboti gochase enamba eyere eyemo nye isano onaibire gose 147 igoro yo kurumi wetira ase umuroberi yo osha umurikito Catherine Kwamboka na twariganirio asinjira Amatuko abwango iganigo omoroberi obo bwenia osha obeirigo kubwatiranirwa na makongu ao anene mono emechando yobokurumi ikentekyo nigo keirere omowaziri w'obukino omuske Eden Duale wesokia kirachinga kinago kwenana oroboti igoro yo kogendera kwa omoroberi oyo ase aberika ukwanera obokurumi ase omoroberi oyo kukwana omubasorero Duale nigo ateba chinyagitari 40 nigo chiasie kirikubatikana n'obokurumi ase omoroberi oyo egento agikire na goteba okuno koremaria omoroberi oyo nabo igo omoroberi abo bobo bwenya gose universal health coverage in accordance with the powers conferred by section 48
subsection 6 of the Social Health Insurance Act. Therefore, the Social Health Authority has suspended a total of 40 health facilities found to have engaged in these criminal activities. They have engaged in corruption and they have engaged in the theft of public resources. Nyagitari ekyo emerangene ni gori tukorie igorori tukore Jumatano chitariki isano na ibere omutinyo gatano na gatatu omwaka yigabuchiri ubere 2025 chabegetwe asega seti bene ya serikali eyemagega yegati emeroberio inse yo murobirosha kobekwa ase enjira yekerero. These suspensions are effective immediately, and we will share with you the Gazette notice signed by the CEO of the Social Health Authority, and of course in the interest of transparency and public accountability, a full list of these suspended health facilities have been duly published in the Kenya Gazette number 168, dated 7th of August 2025. Ase ense moyende nigo abanyagitari batano na batatu nabo igo abobisa bane babo chenu gose clinical officers bari ababwateranitwe no bokurumi inse yo murobiri oyo barachiye koimukirwa egetambukiro no kyombekere gya Kenya Medical Practitioners and Dentists Union gose KMPDU nabo igo ekyombekere gya Clinical Officers Council egente kyo nigo kirache koirera 10 baberabo ko rochi license yabo nabo igo goteneniwa emiremo. We have also notified the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council and the Clinical Officers Council to initiate immediate disciplinary action against the 12 healthcare professionals, which will lead to their cancellation of their professional license. Duhaleni go arukubolya guchasaba Kenya kuba maisona gotia gusanga ebintu byengencho nechinyagitali gosaba nyagitali na korenda chipindi chabo chasha munenchire ya moyo ko nekyabuna obukurumi asesha ngokyani wa bore asewega arukubolya guchasaba Kenya waka oroboti igoro yobokurumi guchase nampa eyemo inye isano na ibere. As we seek to protect our social health insurer from fraudulent activities, let us exercise caution and be vigilant with our personal data and not share the one-time passwords or identification details with anyone. Ngoripoti ya Getembe, Eriane Nkuru kwa Catherine Nyabuga. Mwancho murigirire nande gukoirania ase ebinyoro amate ya mukoro ase kinyoro kya Boisuki gotoka imeye wadi ya Bomariba ebunge ya Bonchari county ya Kisii nigobono erigetie obokonyi kurase abasamaria na bare bonse babwata moyo bogwancha okuya banyare ko basira erinde banyare ko irumwana obo ase nyagitare emo imeya India ko inyorera obowene kolengana na ngina omwana oyo niga akoteba kusengina Evelyn Kemunto nigobono anyalire goteba buna nigomuga ko anyalite kumutama chingaki anyalite konyora kabwa konyora omwana obwate omuchando obwengoro amagoro nabo igo kabwate obokongo ubugo kwana gote bono emyaka ene yairire kolengana muno mulikito anko dipona sanya otumanya kurase chinse mecho ime yekenyoro kia Boisuki gegotoka ewodi ya Bomariba ime yebunge ya Bonchari gotokomera nano musubati Evelyn Kemunto oywe obwate omwana obwato muchando bwenkoro kulende ni gobare no bulemi rwobonene erietanguru kwebali Kemunto Martin igona nyometu utigari kero kamasimba nimbwata abana batatu kena nyometu mwana gatatu musaja ni gasereti ngachanga mwana inawate shida natemire kumugweni netire chinyagitari na chiri moyo Eldoret na chire Chendero na chire Galax na temire kumurwanira kabwato kurwaire bwenkoro omusubati Evelyn ni gobona genderete kurwanira obogima bwo mwana oye chingaki abete kagoserwa no mugakoye myakene yaerire ore asoko morera nabona ayo musubati ni muna nje musubati njibika asoko morera no bogima bokon
no konyora ikoroko kumwe kwa timbu atike barwango koranda chitie konda nyore na boko begasi no ni sabuni komorera muna inche buyega neba ni sukari akunywire nguri ko begasi konyora omwana aserieta Angel Neema nigo togosanga nangina koro oyubona goteba ni gagenderete korora amakongu asokorera abana babere bari no barema asenka singa kya goteba nigo bari me yobotakobonene ari tango kuteresa kwa mukamati nkano gabo isuki bono muchukorone umuisiko na chitenera boye umusiko yubagachibaga gosana no mugako herendi abana bandi no bakaragacha kago changu koreta maiso tindi korononye bono mwana uyu neragacha umwana tararo kumbo mwana uyu igareke bono no twamenyire nerega emyakene uyu no yugata mtu chagitenere bokonyi bonde mburi ande nkiyane gebweto bokong incho monyene mbwate sukari na presa bigo nchanda bono ngusino na singurusia mario gongoni omukyobo bwokoligia chibesa cy'omwana Angel gutikokorerwa kumanwa asense ya India nigo yababereire egurubenene asokonyora chimilioni 4.5 igisebono babolire abasamaria banyare ko basira ryo babe bagotoria obugima bwo mwana uyu ngusaba mongonye serikali ngomenyere tubugima bokong kuruna gachitege gachibesa na temire gushughulika ngwenda chikondo na tema kuminkuwanira obugima bwaira kinasini ngusaba mongonye somo ebogwanza no mwana no mukogotinere bona gachakure biya akaende skuru ko ikakirasi sana ibe akachaka gutwara bukomuno ubwo genduru bona nere na mario gaga ne yakoni timbo atikene hakindare ko nyoro usaitisi buranyare gukoni abana aba kulipotire kataseni kiao kiagatembeka roiga ase kenyoro kia boisuki utokemeye ward ya Malibe bunge ya Bonchari county ya Kisii letera na igonkoro kwa Dipon Hasanya esegi yokorwane oboingi na boigo obonio kwa marwata ncheiri imeagusi nigo bono itaranyara wekirana ko setarareta amatunda ayega kubwatekana no mubaro ogete aba gambi gose aba chief na boigo abakonye babo nonye nabanyanyimbo abo babere bagusangireria amaki kurase abaengi erio obonia bwekenyu wekyo kogenderera na boigo na umurikito Gilbert Kobi agotomanya nigo enganeyo yairire esegeyo gotareta amatunda ekegera amaru gose binyuwa nigo bigendete kwengwa ase ebinyuro ao boroisia gwa marwa atanteirie buna etanga ekangara amona mariogande yogotindia wabeire obonchereria abaengi babeire bakogokera asege kabono kulinda se serikali ensemo yaye nigo yabeire kobeka esegiye nene gukiase kogenderera kobao kwa marwa ayaiga serikali wetera asaba chief n'abakonyi babo amo n'aba DCC aba ACC besokiye bene kurwania obolebi oboiga William Bet no mukonyi bo mu county commissioner okisi ensemo ya Kenya hapa kwetu kwa kama maringine yote tuko na challenges ya transport najua hiyo kazi inahitaji uwe na gari ya kuendea kwa suspects kuleta kwa police station alafu pia kutoka kwa police station kupeleka kotini aenekirie buna abange baba enki ba marwa atancheirie batigirie bikorwa asebono atebire buna abaonia nabo bono baonchoreirie nchera yabo yokonia wameacha hiyo pombe haramu ila wale especially ile kitu tuliona target ya kwanza ni wale wagemaji wenyewe lakini pia wauzaji pia wamepungua na hata pia hivyo hata hao siku hizi hata vile wanauza kama wanaiba kwa sababu siku hizi inawekwa kwa machupa ndogo kuwekwa babak ndio inasungusha ensemo ya magenani go yabeire ke gutangana ase oboengi bwa marwa go ikaba ingi batwariro oboremu go ikya kotini ago masoero mu DCC oyo ngatari amarwa abwateta ensemo yo mwengi oyo mu chirenguma ase orugongorwo kulinde na macharenga ase ibuyo. We have come to court to present the exhibit which was confiscated in a joint sub-county operation that took place on 30th of May this year, and it was a major operation for the sub-county that we wish
as Ngao officers that justice be served. Ikenakio egekorwa igetangani kyo mwengi ochiete nkuma kurwa magena obwate chibiba nenchera engima yokoroisia echanga soereire abagambi na kubaikia kotini. Serikali nero keyana netia maino ase okurwania marwaya iga. Hapa yenyewe tumesema pombe haramu lazima ziishe, si ati kupungua isha, na tumejitolea kabisa kwa hali na mali tuone kuwa tumemaliza video hivyo. Oboengi obobwabeire bokoba okurende esegi yaye nigo egotwara ebitango asoko baho kwaba chief gete nabo iga bakonyi babo abanyanyimbo n'abande bakorire ogosangiriye kibese kurwa saba ingi abayiga koba enaro ya Butambe. I think wenzetu wengine ni kama hawajanunua hii vita, ni kama tunawasukuma hawajakumbatia vile hii vita ya kupigana na pombe haramu. Unajua sasa ukiwa hivyo ni kama unasukuma habari sehemu zingine katika wanaita pockets watu wiko ni Kiswahili mfuko ambayo naona machifu wetu hawajajitolea sana. Boigo ukona cherwa na koegwa igesuru kwebina asaba engi wasi nyumba cyobona cyebina nkobwati borito kurayirere ogotiga oboengi obuya kurwase abaengi abayiga. Justice system unajua players ni mingi, wakati players ni mingi kunakuwa na shida ya kuwa unajua wengine wanaona kama hawajajitolea kwa hii kazi kwa sababu saa nyingine kweli tumeenda tumeshika pombe tumeleta kwa polisi tumepeleka kwa prosecutor inapelekwa kotini. Hapo katikati kuna challenges inatokea. Bono libo litigarite ndirianga ngo ikaliriri abaingi abayiga baranyara ko bakongusana na igo yo baingi oboyiga na ndibo kurwani gune serikali inde abayiga bagusangirira kibese ngo ikalibanya ko bagusangirira ekero bikoro byo baingi omurwayiga yaretiwe ugusari koko nene ngo rwotegetembe TV kurwase ensemo ya Kenya account ya Kisi Amaritane Nje Gilbert. Emirobero ya Butambe nigo yachakire kwiranirwa ase echiro ya marigiti ime yomochie obusongo aiga nigo anyara kwenekiwa omugwato orero nomo MCA Okisi Central Ward omoske Wilfred Monyenye oyoboigo onyara akuboria nyare kumwiranira ambia muno mugavana wa county ya Kisii omoske Paul Simbarati asokwenekia buna abonchorera bali banyorere ase bakogenderera ne biasara byabokose obonchorera obwabo. wabekira abanyina baito bekiro bayerete itangani ngwakira His Excellency the Governor Honorable Simbarati asega asiakora akera abantu baye bayeretwe noroche binde byose pe amabati ne rorwete igori tukulia rera munabo bisabaye ndoje twabekira abanyina gaiga ya 312 nakira abanyina banyolira ba capital na botaranyora lakini ngoli kitolenjera perinde na barobanyora igo baje biringo mugabana 10 tena kwa sababu gasi akorire gasi nengia na ende ngemune representative yayo mu MC Okisi na isanekire ne gasi yayengia amuna abo bisabaye baringe ground amune kamati ye chiro babangira abantu biya norote muna abantu beka nso bakore biasara nabali bare isiko bako ni ebintu kolitorase elinde to babekera adia sate de bueno asa ina ro kwenda ninge bere ligabana acha ro seria bangina maria elinde marikiti yito ebe uniform ligaba ngina bami kwaito onde to tage tibora muntu kontinge kya yisiko tinge jos bije maiga omuntu uja oje marikiti ligase serikali yetu account bia mono sana mheshimiwa Honorable Simbarati gabana yito akobwatira na murenke monyenye ega sto akolirengi.
mwancho murigire nekero ongukura ekionga nekero ongukumanya nakoro chinsemo chiria chi county ya Kisumu roboti rogochania kigima koro asensemeyo kerondo chinga umubaro wabali basirire amagima bokubwatakana no mubasokano oyunyara gokorekana ase ensemo ya Coptic roundabout ime yomochio yo Kisumu bono mubaro nigonyare comment kana goika abantu 25 ritangani abantu 20 noyomo nigo banyara gosirio mbogima abo korende ndochinga umubaro yo nigonyare comment kana kubwatakana no roboti roikire aiga ase emeza yeto na aiga niga kubwatakana agose niga gocha ekero ebasi eyemo imanyekanete gose ebasi yawate abantu korwa basi emanyekanete na AIC na ki high school mogeti abantu barenge kugenda ase nyumba yebirero kurinde yanyara konyora omochando gose yanyara kubwateraniwa ase omo obasokano yukorengana no yore omo regional traffic commander koro ase rugongo rwa Nyanza Peter Maina nigo anyare goteba eyo nengana yanyara gukorekana emarago baya rero ase chinsemecho nekirabono engora enene ko bwato kwa gocha ase chinka chonsi chirichanyarira gusiria abancho ababo mancho muri no konyurenga mubasokano yo ane mono ase wikiga nigo emibasokano yaberege kwaneke wa ase chinsemo kurende ase ebasi yo yabugoretio mubaro obabanta bange kigima kurende abange nabarabo banyara gutigara barene chingoma chintindi nigo kokomanyanga abatano 25 barabo nigo bararire kurengana no roboti rwabatukirwe chitageka chinkego chirebosio ekirongo kumanyanga abande 29 nigo obagenderete konyora obogwenya na nyanabo nga umwana moke naringi igati ase igati yabari abanyara kubwateranirwa ase omo obasokano yo kurengana no yore omo principal secretary ase amangana kose ase oboch amangana yobochenu manyakanete buna Dr. Ouma Oluga ni gobono anyare goteba mubaroyo okinire oika 25 igo nengora enene nabo igo nengana yogoichania akegema aba nabantu barenge kogenda ase nyumba yebirero kolinde banyara ko bwateranirwa no mubasokana mwancho murigirira abo nongukorera ekionga kolinde nekero orachie kurara obutuko bwarero nyara kubika chinka chonsi chirikire no bokendo bonene as wetera ase okubasiria abancho babo nyare kuchibeka ase amasabo anne mono bali abonsi banyare kubwateranirwa neme basokano twatware mebasokano yechigari mebasokano ya para yakorekanire nonyo mubasokano bwendege yamo naro onyarete gukorekana litukorigoro ase chinsemo chiria chinsemo chiri cha muiho kwegotoka me ye county ya Kiambu kurende tindi na Kiamboli asinseme yo nongukorera ekionga chinsa nyechia lero obotuko mbia mono sana kiagera kwa kigenderere koba umwegeno ime yegetasinike kya obwanjete kya Getembe TV chinsemo cha YouTube subscribe cha YouTube channel ya Getembe TV na bwego chinsemo chiri cha Facebook na bwego okokendera kusangana injo asogotonyora na Getembe TV korose umono bwe manyerere twarengenere Wilson Makori nchengoro kwa Matilda Obaigwa kurase studio ya kabire nere Mike Wills ase bono twara e weekend ere ntoerero nboigo tweba kubainyora bonsi bali bagenda twetera amakongo ase emarwa beyega ya bono motware e weekend ere ntoerero kigima Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo ere enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate etime tembo abo bagokora imirimo ase showroom yega babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chotebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuwe gabwate chi pro
profile net gauges au bunabono mbabwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuari ayechigage emeronge tato asama bati alia ayechigage emeronge bere na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM ni kubabwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo okunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra sechi namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Uhuru na bwata. Amone kisimiki.